سيدنا السلام عليكم. نتمنى تكونوا على خير، كلشي مزيان. نتمنى تكونوا كدوزو دي بون فاكونس بالنسبه للناس اللي خارجين عطله، الناس اللي باقي خدامين الله معكم. تاني باقي معكم في نفس الحاله. دونك ما كاينش مشكل. دونك شنو قررت هو انه صراحه بعد هذا الغياب هذا كبير انني نرجع بهاد لا فيديو هادي اون فيت باش نجاوب على بزاف ديال لي كيسيون اللي كيطرحوا في لاشين اللي ما صراحه ما لقيتش الوقت انني نجاوب عليهم، وكنظن بلي غادي تكون الاستفاده عامه انني نجاوب اون فيديو بحال هكا. و جو بونس هذه الطريقه اللي غادي نبداو نديرو، انني غادي نبدا ناخذ تقريبا كل سيمانه باش نجاوب على كاع لي كيسيون اللي كيطرحوا في كاع المواضيع. دونك سواء المواضيع ديال لي زيتود في فرنسا ولا خارج من غير فرنسا، وعلى المواضيع بيان سور ديال الزواج سورتو ديال سي سي ام ترانسكريبسيون، وبيان سور اي اوتر كيسيون الا كان عندي ليها بيان سور جواب غادي نحاول انني نجاوبكم. دونك هذه هي الطريقه اللي غادي نعتمدوا عليها. دونك على بركه الله نبداو باول سؤال. وسموحه جو suis désolé pour cette réponse un peu tardive parce que je pense que la question ça vient d'une personne du Sénégal. Donc la question est la suivante. Bonsoir, comment allez-vous? Est-ce que c'est possible sans CCAM d'obtenir la transcription? Ma femme avait renvoyé le dossier pardon, à Nantes, mais elle a reçu le retour de confirmation que le dossier est bien arrivé au consulat de France au Sénégal. Honnêtement, moi je suis pas en fait compétente de répondre à cette question, surtout que ça concerne la procédure en fait d'obtenir de CCAM de transcription au Sénégal. Je sais pas si ça se passe exactement comme les Marocains et les Algériens, mais bon, de toute façon, généralement c'est pas possible. Enfin, c'est possible d'avoir la transcription sans CCAM, sauf que ça prend plus du temps qu'une demande de transcription avec CCAM. Généralement, là, les demandes de transcription avec CCAM, ça prend généralement, je dirais une durée moyenne de 3 mois. Avant, c'était 2 mois. Mais sans CCAM, ça peut aller jusqu'à 6 mois, voire 1 an. Donc voilà. Donc pour répondre, oui, c'est possible, mais les délais sont plus longs. Donc voilà, je passe à la question suivante. Abdoulaye Maïga, bonjour, est-il possible d'avoir votre contact? Bien sûr, vous avez mon Instagram qui est Khalid Mouane. Sur Instagram, vous pouvez m'envoyer un message et je vous réponds. Sinon, vous avez l'adresse mail, c'est khalidman1993@gmail.com. Donc voilà, la suivante, Ilham. Donc il me dit Salam Khouya, ça va? S'il vous plaît, wesh, c'est vrai كنحتاجو demande de l'attestation d'OFI ملي كنبغيو ندفعو فيزا conjointe France. Conjointe français, c'est pas grave. Donc هذا السؤال في comment trouver un rendez-vous TLS rapidement بالزربه وبلا ما تخلص والو. دونك الوغ بالنسبه للوفي صراحه ما بقاش الواحد كيحتاج ليه ولا كيدير شي حاجه في المغرب حتى كتجي لهنا كدير لا فاليداسيون ديال الفيزا ديالك، وديك الساعات اون فوا كتفاليدي هما كتوصلهم لوفي كيوصلوا لافورماسيون كوم كوا راك دخلتي ودرتي لا فاليداسيون ديال الفيزا. دونك من وراها بواحد 2 ديال السيمانات كتوصلك لا كونفوكاسيون ديال لوفي باش تجي دوز الانتيغراسيون وداكشي الاخر كامل. فوالا ما كتحتاج دير والو ملي كتبي تدفع الفيزا. صبري في لو ميم على لا ميم فيديو قال لي السلام عليكم خويا، باغي نسال كيف نجي ناخذ رونديفو، كنعمل سيليكسيون 2 mois كيقول لي فيي سيليكسيوني 1 mois pour voir les créneaux horaires disponibles وانا ديجا داير لو موا جويي. اسكو سو بروبليم ولا خاطر ما كاينش دي رونديفو؟ فالسؤال خويا فالجواب هو انه فعلا ملي كيقول بحال هكا يعني راه ما كاينينش دي رونديفو. الحل هو انك تبقى تدخل بزاف ديال المرات، دونك تكونيكتا ريغوليرمون اي نورمالمون راه هذيك لا باز دو دوني هذاك لو كالوندريي راه il s'alimente بلي رونديفو اللي كيبقاو ديسپونيبل.
au cas où شي واحد annule le rendez-vous à la dernière minute ولا هما كيعاودوا يزيدوا d'autres créneaux في الكالندري. Donc une autre question في la vidéo اللي حطيت على demande d'acte de naissance en ligne. Donc le certificat de naissance est extrait de service public en ligne et considéré comme original. Exactement. حيتاش في التحت ديال داك السيرتيفيكات دو نيسونس كتلقاهم كاتبين ان كود اللي كيقدر تحقق فيه من نقدروا نقولوا من لا فيابيليتي ديال هذاك لو دوكيمون باللي راه سان دوكيمون اوريجينال. Salam, tu peux nous mettre le script en fichier s'il te plaît, merci. Donc je pense que ça c'est la personne s'est trompée. ماشي انا اللي كنحط لي سكريبت، ما كنعرف حتى شي حاجه على لي سكريبت صراحه، سي با مون دومين. دونك انا كنت قلت لكم في هذيك لا فيديو غير باللي راه الانسان يحاول انه يقلب على دي رونديفو راسو يتكونيكتا يدير جهدو، هادشي اللي نقدر نقول. Une autre question. Bonjour, je n'arrive pas à prendre mon rendez-vous. Faut dire que c'est la deuxième fois. Lorsque j'essaie de me connecter sur mon compte, ça me ramène sur la page d'accueil. Aidez-moi s'il vous plaît. Donc, Sarahatan, je ne sais pas si vous avez pu quand même résoudre le problème depuis un mois. En fait, la plateforme n'est pas terrible. Ça se peut que c'était juste un bug, donc j'espère que vous aviez pu quand même prendre un rendez-vous. Donc Khadija, une autre question, demande de visa conjoint français. Gatlina, je veux prendre un rendez-vous pour visa conjoint français et mon mari m'a envoyé les documents par mail. Est-ce que c'est valable ou non? Normalement ça sont valables, voilà, sont des documents valides. كاين un seul document اللي نورمالمون كيخصو يوصل par voie postale، حيتاش كيكون فيه لا سيناتور وكيكون ليغاليزي في لا ميري، وهو ديال لا في كومون. ما عقلتش بالضبط، مي زعما واحد لاتيستاسيون كتبت باللي راه فوالا راه هذاك الكوبل غيكون عايش مع بعضياتو في دون لو كادر ديال الزواج وكذا. هذيك هي اللي كيخصها تصيفط بالنسبه ليا باغ فوا بوستال ولا شي حد اللي يوصلها لكم للمدينه للبلاد. سينو بالنسبه لي دوكيمون الاخرين بالنسبه ليا كيكونوا فاليد، ما كيكونش فيهم مشكل. اسماء عندها اون كيستيون كتقول لنا سيل تو بلي خويا كومون بروندر لو رونديفو سي سي ام فين نلقاه. الوغ لو رونديفو ديال سي سي ام كتدخل لو سيت ديال الكونسولا اللي تابع ليها بيان سور، سواء مراكش سواء كازا فين ما كنتي، اي تما في السيت tu peux prendre un rendez-vous. Normalement il y a des disponibilités, enfin ça dépend à la période, mais il y a toujours des rendez-vous et vous pouvez prendre un rendez-vous في الكونسولا اللي نتوما تابعين ليها. فكتختار بيان سور باللي راه بغيتي تاخذ رونديفو بور سي سي ام et après tu valides. خويا ما فهمت دابا انا 4 mois et 20 jours مازال ما صيفطوا ليا ترانسكريبسيون افيك سي سي. شنو غادي نقول لك؟ شوف لي ديلي يا با اون ريغل جينيرال صراحه، اي سي كا بار كا و دوسي بار دوسي. قبل باغ اكزومبل كانوا لي ديلي كيكونوا في 2 موا، من بعد دازو وصلوا ل 3 موا دابا. دونك 4 موا اللي نقدر نقول لك هو اساي انك تكونتاكتيهم، ياك حاول تدور لهم في نونت نتا بيان سور ولا فوتر فام الحساب. دونك يحاولوا تسولوا واش لو دوسي طونكور، واش كاين بعض المرات كيقدروا يجاوبوا على حساب لا بيرسون اللي غادي يجاوب، بعض المرات لا. مي ما تخاف والو، طونك ما صيفطوش لكم بوغ اون دوموند دو كومبليمون ولا شي حاجه، راه الانسان ما عليه الا يصبر. صبرتوا ديجا بزاف، دونك الواحد يزيد يصبر. دونك هنايا في نوتر كيستيون، خويا عافاك العنوان اللي دات ديال الدار ديال راجلي فين كاينه دابا، ولكن الباسبور ولا كارت فيهم عنوان دارنا. واش هاني يا خويا خديت رونديفو كلشي صحيح، غير العنوان داروا ليا فين كاينه دابا في بارتما اخرى، حيت دارنا مسدوده حاليا. واش ما كيشددوش في هادشي؟ بلاتي خصني نفهم لا كيسيون. جو بونس هاد لا بيرسون هادي راه ديجا كانت كونتاكتاتني باغ انستغرام ولا شي حاجه بحال هكا، كنت جاوبت باللي ما كاينش مشكل. من عاود نشوف العنوان اللي درت ديال دار
الدار ديال راجلي فين كاينه دابا، ولكن الباسبور ولا كارت فيهم عنوان دارنا. واش هاني اخويا خديت رونديفو كلشي صحيح غير العنوان داروا ليا فين كاينه دابا في بارتما اخرى حيت دارنا مسدوده حاليا. وي بالنسبه للرونديفو ما كنظنش كاين مشكل. الرونديفو اللي مهم فيه صراحه هو انه يكون عندك النيميرو ديال الباسبور صحيح، والنيميرو ديال النمره ديالك النيميرو التليفون تا هو يكون صحيح. والله اعلم. Donc une autre question. Assalamu alaikum. Après la validation de visa en ligne, combien de temps il faut attendre pour la visite médicale? Est-ce qu'il est possible que cela mette plus de 3 mois pour la vignette de la validation du visa? Alors, بعد la validation normalement ديال الفيزا oui, تقريبا 2 semaines. Donc vous devez attendre je dirais 2-3 semaines pour recevoir la convocation pour bien sûr l'intégration, la journée intégration à l'OFI. Après, voilà, c'est pas une date précise, mais quand même, si ça fait plus que ça, vous pouvez quand même les contacter pour voir si s'il n'y a pas un problème au niveau de l'adresse ou quelque chose comme ça. Est-ce possible que cela mette plus de 3 mois pour la vignette, la validation de visa? Cela mette plus de 3 mois? J'ai pas compris en fait la question pour la vignette. Déjà, il n'y a plus de vignette. Hein. Il n'y a plus de vignette pour la validation de visa. Vous avez juste un document, ce qu'on appelle, enfin, qui devient le titre de séjour. C'est validation de titre de séjour. Mais j'ai pas compris la question. Que cela mette plus de 3 mois pour la validation. J'ai pas compris. Si vous pouvez reformuler la question, je répondrai sans problème. Bonjour, j'ai obtenu mon diplôme de sage-femme en 2019 et j'ai envie de faire un master en management médical, santé, médico-santé. Est-ce que c'est possible et quelle procédure? Alors, vous avez le diplôme de sage-femme, vous voulez faire un master. Ben oui, je pense que c'est possible, il n'y a pas de problème. Donc, vous pouvez faire la démarche via Campus France. C'est le seul, je dirais, intermédiaire et organisme qui s'occupe de ça. Enfin, vous pouvez obtenir des acceptations en dehors de Campus France, mais vous pouvez toujours passer par Campus France, ça c'est clair. Donc là, vous avez 3 pistes. 3 ou 2. Allez, on dit que il y a 2. Allez. La première, c'est de passer et de postuler via Campus France quand le temps arrive. Normalement, les candidatures, ça commence au mois d'octobre, généralement. Mais vous pouvez toujours postuler directement, surtout s'il y a des établissements qui sont non connectés Campus France, c'est-à-dire que voilà, tu peux ne pas passer par Campus France pour candidater. Donc dans ce cas-là, tu as le droit de postuler directement sur le site de l'établissement. Il y en a par exemple qui ont la plateforme e-candidat, ou ce qu'on appelle aussi e-candidature. Donc voilà, c'est en fait les deux ils se ressemblent. Il faut juste avoir tous les documents nécessaires pour postuler et pour faire le choix. Voilà, j'espère que j'ai répondu à votre question. Si c'est pas clair, bah, n'hésitez pas à me laisser un autre commentaire. Salam, j'aurais une question pour faire l'ADOUL au Maroc. Il faut présenter le CSAM au Maroc car je l'ai reçu en France, mais je suis venu au Maroc avant de le récupérer. Merci. Alors, c'est, on peut dire que c'est pas obligatoire, mais en fait l'ADOUL, il veut bien mentionner que l'acte, voilà, il fait référence à une CCAM. D'accord? Donc, il va faire référence en notant bien sûr et en mentionnant
le numéro du système parce qu'il y a un numéro de référence. Donc c'est ça qui va mettre. Mais à voir ça directement avec l'adulte, je pense que ça va pas être méchant de ne pas le mettre, je pense. Par contre, vous aurez besoin de ça pour faire une demande de transcription, hein. Donc, salam, s'il vous plaît, j'ai un problème avec mon compte. Quand je clique pour un rendez-vous, il me donne pas la page comme vous. J'ai créé 4 comptes et aucun ne marche. Comment vous avez signalé? Comme vous avez signalé. Bref, je n'arrive pas à rentrer sur la page. Merci de votre aide. Alors, Ahlam Orafi, je sais pas, Sarahatan, depuis 3 semaines, si vous avez pu accéder à la page, si vous avez pu prendre un rendez-vous. Je suis désolé pour cette réponse un peu tardive, mais n'hésitez pas, c'est toujours, si vous avez toujours le même problème, de m'envoyer directement un petit mot sur Instagram, comme ça j'essaie de vous aider enfin voilà, pour résoudre ça. Sinon, vous me laissez un commentaire et on va voir ça ensemble. Alors, s'il vous plaît, عندي واحد la question اللي يقدر يجاوبني عليهم. الله يجزيهم بخير. أنا جاني refus visa motif 5. يلا كنبغي ناخد autre rendez-vous ثالث pour le recours ما كيبغيش. واش نقدر ندخل بأوتر بواط مايل ونشد رونديفو بالنسبة للفورمال. ألوغ غنحبس بعدا هنا ما غنكملش لا كيسيون. علاش؟ حيتاش ديجا une fois كتكون باغي دير recours, t'as pas besoin de prendre un rendez-vous. le recours ما كيدارش انك غتمشي للكونسولا وتاخذ رونديفو ولا تدفع الدوسي ولا شي حاجه. هذا ما كيتسماش الغوكور بالعربيه هو بحال الاستئناف ولا الطعن في الحكم. يعني كيخصك غير دير ان كوريي اللي كتفسر فيه علاش انت ما راضيش بديك لا ديسيزيون اللي تخادت اي كتصيفطها ديريكتومون للكونسولا. داكوغ. دونك هذا هو الغوكور الاولاني. سينون الا بغيتي تمشي معاهم بعيد كتعاود دير ان غوكور من بعد اللي كيمشي للتريبونال. مي ما كتحتاجش انك دوز من تي ال اس. هذه الحاجه الاولى. دونك بيان سور الا كنتي يلاه خديتي واحد الرونديفو ما غاديش يبغي يخدم. ما تقدرش دير ان كونط كيخص جو بونس تسنى 10 جوغ بما ديزاكتيفا باش تقدر انك تعاود دير اون نوفيل دوموند. مي واش خاصني نبدلها حتى هي بالنسبه للفورمولير تبدلوا ليا فيها شي حوايج. واش خاصني نبدلها حتى هي ولا نخليها هي نيت؟ وي بيان سور الا كانت تبدل الفورمولير تبدلات شي امور جو بونس تقدر انك خصك دير ان فورمولير جديد وتقدر دير به اون دوموند وحده جديده. دونك جو بونس باللي غادي نكتفيو بهذا القدر ديال لي كيسيون اوجوردي. بقاو دوطرو كيسيون غادي نحاول نجاوب عليهم. دونك سي فوزافي اوسي دوطرو كيسيون خليوهم ليا وانا ان شاء الله غادي نجاوب بداك الشيء اللي عرفت. تبارك الله عليكم والله يستر الجميع وتصبحوا على خير.